Skola. Studerande. Lärare. Bänk. Stol. Tabell. Skrivbord. Ryggsäck. Krita för att rita. Svamp. Markör. Tuschpennan. Krita. Skrivpenna. Penna. Pennvässare. Tejp. Suddgummi. Kompassen. Linje. Set square. Gradskiva. Kalkylator. Förstoringsglas. Färger. Borsta. Pastellkritor. Plasticin. Sax. Lim. Kontorshem. Stansa. Häftapparat. Häftstift. Pennlåda. Anteckningsbok. Bok. Skoväska.
Klocka. Klassrum. Nyckel. Projektor. Datorrum. Gym. Domstol. Lekplats. Cafeteria. Bibliotek. Bokhylla. Alfabet. Dator. Bärbar dator. Hörlurar. Högtalare. Datamus. Tangentbord. Övervaka. Vridstol. Karta. Klot. Provrör. Flaska. Betyg. Skåp. Lektionsplanering. Frukostbehållare. Skoluniform. Matematik. Informationsteknologi. Kemi. Biologi.
Fysik. Geografi. Formbarhet. Musik. Idrott. Teaterklasser. Dansklasser. Basketboll. Volleyboll. Fotboll. Gymnastik. Tennis. Bordtennis. Badminton. Simbassäng. Tränare. Basketbollen. Volleybollen. Tennisboll. Tennisracket. Bordtennisracket. Hopprep. Rockring. Anteckningar. Skolbuss. Skolresa. Skolsköterska. Semester. Jullov.